Kardom. Aphrangsi neli men ke Sarlongri Ingti, lapen neli hem neli rong binong Tarabasa. Seta non ke dak Diphu si do-ik bomlo. Lapen neli po amen ke Welborn Ingti, lapen neli pei amen ke Kareng Lekthepi. Lapen neli schooling ke matriculation ke neli JNV Diphu pensi neli pass pon-iklo. Lapen higher secondary ta ladak pen masi neli pass pon-iklo dak pensi. Lapen det ke non neli Assam Engineering College alongsi engineering charli bom, Electronics and Telecommunication department pensi neli B.Tech klem-ik bomlo. Lapen ke lapu music anatthu langdamlo pulote neli music kacharli bom abang ke neli class 6 pen. Aphrangsi neli keyboard le ke-ot ta kali, lapu la markas pu isi reng chik titi do background. Laso ahut group song, school hem group song dun, laso ahut si neli atok pen la odunpo, rodundun jala. Amat arnisi abang music asar abang la, labang neliphan nang-arjulo, nang harmonium othek ma, charli ingtung ma puja. Neli kaphere ta kaphere. Mo ke nang check det na pada kaphere. Amat thek thekthe sar si charli ingtung muni abang la thakdunlo, laso kethakdun pen neli mane turning point iklo music anatthu pen. Lapen charli bom, charli bomlo, class 6 ahut charli pangchenglo, lapen neli class 8 ahut an ke neli keyboard charlilo, class 8 pen. Lapen class 9 pen ke neli professional line lutphitlo, freelancer si neli class 9 pen klem bomlo pini an. Thek ko kali, seta neli bass guitar ta rot rot. Bass guitar. Lapen lalo electric guitar ta rot. Tabla ta thek ko seta neli basic ke chini. Lapen bongsi ta. Lapen ke neli thek ko ke pupe seta kethek pahai pahai si ke-ong adalah he. Kala neli ning kedok nai pule pudamlo do-ikpik seta neli non langdamlo pule nelitum Bollywood music along A.R. Rahman. Ke anuttin ta chini-iklo, anong si thangklong. Pu alangli pen neli inspired do. Kalang kalang. Family relative atum support seta kecheng angko ke ave. Kecheng angko ke neli ta school charli bom alang pone pene he. Amat lahai ke charli orang ne apor chepadam unang ne. Kacharli nale apor chepadam pusinang pupu. Anta neli abang ili ning kehang ahormu pinak mati. Amatsi neli abang mathalo charli ta charlipo, charli ta kenangsot. Lapen lapu neli ning kehang music kala ta kenangsot. Lasi neli abang lapu alokot si pondet jala. Line mane music pu ahormu ke ili mena along a-depend. Labang ke. Jongsi nangli jongsi aphrang pen guitar ta ot bom. Ta nangli jongsi aphrang music instrument ot bomlo pulote masap music a-knowledge ke dodo. Lapu pulote keyboard le ot sitame aphrang pen music a-knowledge kevang tang apot lapen majoi ke titi. Anta lapen jongsi beginners lo pulote first abang ilitum la iri abang chepa-free nangpo. Lapu arvi ari sitame hedi. Lama keyboard ke iri hongni si ron nang nangpot. Iri hongni abang labang chepa-free nangpo. Lapen ke lapulo charli pon bom. Music ta degree do. Non ilitum langdamlo pulote penang an atum kechini ke laso apot. Lasi neli pini KAT News channel kelang arat do-an aphan neli kethan abang tung abang ke. Non ason ilitum science charlilo, science higher secondary pass det BSc. Arts atum pute BA, commerce atum pute B.Com. Lasonsi music ana jongsi mane charli ingtung pute music ta isi degree do. B music, BMus, Bachelors of Music, lata 3 years course lo, non ason ilitum BA ta 3 years, B music ta 3 years. Lasi music ana jongsi graduation mane klem ingtung pute la B music pu la music atum as isi a-graduation a-course lo abang ke. Lapen non ason ilitum sports anat pute BPEd. Tang fine arts pute BFA, lasonsi music anat B music pu do-iklo. Neli isi example pensi nangthan-ikpo, la ilitum han ketun along si ingti jok jalo pute a-taste avedet titi mati di. Han kehan along si a-taste avedet titi. Lasonsi music, la lun along ta music avedetlo pute a-singer asi dopo seta isi karjume abang avedetpo ilitum. Lason. Neli ateng ke lasonlo. Akesung abang ke lalo. Non mat ove kimi atum jasemet charli nang pute charli adim ta ave, jum hoi. Non la ilitum Diphu along lam sitame music school lamlo pute ihum kalite humni an masi longchot. Lasi akimi jasemet kacharli atum non ma charli nang pute adim ta jum hoi. Lapen non musician la non klembom, freelancer as a professional musician klembom atum akesung abang ke lalo. Chok, chok, continue. Chok, edi mo than. Akesung ma lason lo, la organizer atum. Okay. Organizer atum program chengcheng ko ke musician ma nanghang. Nelitum ta dam pachesik dampo. Nelitum performance ajat etpo mo, program jut-et pen aphi abang ke nelitum aphan la, nelitum kachelong ning. An a payment seta ahut pen ke pending det titi. Ba ahut pen ke sikai si longledet vangpong ta dodo. La ta isi lo. La ta isi akesung nelitum ta phopho la ahut pen ke longledet pu kali, long ta long. Seta la ta nelitum phonang. Private singer neli non ove kimi atum along si neli ke akimi langpo, laso line ke lasi neli ove kimi atum along mesi ake-ong dai ke neli kepledundun. Lapen non nongnam si thangklong akangseng hipi ta la ta inut lo. Nelitum live performance lo pute banghini mane nelitum a group pen seta cheton ikrapo. Alangli ta kelun do jumesen. Lapen alangli music a-knowledge ta do, rhythm a-knowledge ta do. Lasi nelitum ahut pen ke charli-et alun kali ta the. Nelitum ta karjulong me alun ta the. Karjulong me alun lo pute nelitum music ke exact ke thekthedetpo, karjulong me alun nangpo lasi. Nelitum own making le rot seta me alangli ta nang mane nangnedun thekdetpo. Stage abang ta nelitum mane a problem ave det tila la. Kepangchengpo. Music mane isi chengrapet nangji mati di. Chengrapetpe pulote arjuno seta. Komane ke, mane ke guitarist abang agom nanglongledet. Mane ke drummer abang la ta nangchidunledet. Di, duduk pangcheng nang pu lasi. One, two, three lo pulote la isi a timing nangpilo. Cheng nang. One, two, three, go. Pulote nelitum chengrapetpo. Lason jalo. Lapen kachingnek abang lalo, nelitum mane stage along ke ining arong-o. Tungsi inut bak nelitum klemrapet, a musician inut abang si aning ke-oi dokok, a-ok karengno dokok pute nelitum mata rengno ponrapet di jalo lasi. Ining arong rapet di jalo lasi. Lasi chingnek ponrap sai, rap sai di la. Film along, son mane neli film along ke avelang, seta solo asong do-iklo. Neli Assamese alun ta rodun-iklo. Lapen ili Arleng alun ta do-iklo. Alu amen abang neli ta ning ave seta mane kalang kalang. La, kalang. Studio along ta neli klemkle. Lapen. Kalang kalang. Kalang kalang. Nangli methang aphan ning che-oi nai, bisa. Oh. Neli ning methang aphan ning che-oipik abang ke. Yeah, yes, yes, okay, okay, sure. Neli methang aphan ning che-oipik abang ke neli non la-an sose aphrang bihek pen. Non ke neli class 6 pensi kecharli. Neli osi class 1 apen osi laso ahormu chinidun. Charlidun long pasen la-an sose neli theklang. La-an sose angsong arun theklang. Ta neli non kona angden si neli teman la-an ta ning che-oi neli. Seta jongsi nangkethan pon abang do, nangkeja pon abang dolo pute neli aphrang neli bihek pen le charli son neli la-an sose theklang. Pu labang. Isi ning che-oi masap so dokok. Kalang. Encouragement abang ke neli lalo. Non neli ta ese freelancer musician klem-ikbomlo. Charli ta charlibom. Lasi korte ingjir akimi atum non ove kimi atum neli kethan abang kangtung abang ke nangli ning kehang kopima. Labang ladak ilitum charlivet si keme. La music anat chot pu kalilo, kacharli anat tame, kekan, sports, art anat sitame. Ilitum focus vet. Focus vet. La focus vet, lasi la education ke main important lo apot. Education ma ilitum kosonsi kasa, mane ka focus ma. Lasonsi ili aim in life, ba ili hobby sitame ili kopima cheman nangtung. Nangson musician pute music instrument at kosonsi neli charli ning ma. Lapu anat focus si vet nangpo. Lalo, lapen apor ateng. Time management abang ke neli akethenei lo pusi neli pudamji. Time management. Time management abang. Labang. Lapen time management si ilitum klempon theklo pute akesung ta pove. Feelings ke neli ning arong-ipik an. Ladak ke for the first time I'm coming here. Mane la news a channel along neli lason news a channel along neliphan interview kan ke neli first time lo. Seta neli lun video along keklangdun. Ta lason abang neli dolo he, seta non ese interview camera thengno, nangli thengno. Ilitum lam chingki neli interview. Abang neli ning arong-ipik lo. Lake neli kechengsi lo pulo. Roots mane musician abang ke lake neli along ta nangdun thorpo. Lapen ese non neli charlibom, neli engineering si charlibom, lasi engineering along kot. Ta lapu ta padun thorpo. Pu jalo. Lala. Non son ilitum lam lo pute, doctors atum. Doctors. Medical, hospital along ta klembom. Seta lapu musician ta klembom atum ta do. Lasi non ta son neli ta engineering charlibomlo, lasi engineering along kot. Mo arnisi jongsi manu theklo pute engineering along kot lapu musician ta lapusi pon-ikbompo pusi matha.